Поэманы гёнгюмден билмеймен, эки салсанг да ярай, зачёткам ёкъ. Кесеклерин, маънасын айтып боламан. Ону охугъандыр адамлар. Тек шону историясын, болгъан кююн айтсам, дагъы да арив болур деп эсиме геле. Бугюн биринчилей шу жыйын, Гьасан да айтып гетди, болма герек эди къумукъ театрда тюгюл, дюньяда лап уллу театр бар буса, шонда болма герек эди. Бир. Экинчилей, шу биз токътагъан уллу китапланы сакъланагъан хана, китапхана, уллу хазна. Китапланы, эгер де китапланы гьакъындан биз сёйлей бусакъ, уллу биринчи библиотекада. Шу библиотекагъа башлап, янгы иш башлагъынчагъа кимни атын къояйыкъ деген масъала чыкъгъан заманда, мен ойлаша эдим, милли, Дагъыстанны милли библиотекасы болгъан буса, кёп миллетли Дагъыстанда, шогъар шу милли библиотека деп къойма герек эди. Биревню де атын къоймай. Эгер де атын къойма герек эди буса, дюньяда тюп чакъы гертилик болгъан буса, шогъар Абусупиянны аты къоюлма герек эди. Шу библиотека. Бу эки. Уьчюнчюсю, Къазаныш булан мени аралыгъым бек ювукъ. Къакъашурадан эсе Къазанышда мен кёп болгъанман. Язывчуларындан, уллуларындан, гиччилеринден уьлгю алгъанман. Мен оьзюм эс тапгъанлы Къакъашурадагъы, Къазанышдагъы уллу жыйынларда болгъанман, оьктем боламан. Гьарисинде нече глава администрация алышынгъан буса, гьар гезик тилей эдим: «Гьей, къазанышлылар, сизин шо Бетавулгъа барагъан ерде Абусупиянны уьйлери бар. Шо уьйлени алып, шондан музей этигиз», — дей туруп, мен 30 йыл, 35 йыл гетди, муна Гьасан шагьат. Шо уьйлер, шо уьйлер. Биревлер деди, шону сатып алып, шогъар бир дагъы беш-алты уьйлени берип, шону сатып алып, шондан музей этмеди, этилмеди. Уьйлери де ёкъ гьали, биргине-бир Гьасан чыгъарып, баракалла Гьасангъа, сураты къалгъан шо уьйлени. Муна уьчюнчю томунда суратын салдыкъ шо, уьчюнчю томуна. Она шо гьайсызлыкъ деген зат шо, къумукъланы гьайсызлыгъы. Биревлер ёкъларын бар эте, азларын кёп эте. Биз буса баягъы гьайсызлыкъ. Шо гьайсызлыкъгъа да къарамай, бузуп, шо гьайсызлыкъны да бойнуна алып юрюйген абусупияновед деп айтма да ярайгъан кюйде Гьасан Оразаев бар. Шогъар да баракалла. Шу ерде мен тамашалыкъ этемен, бу Академия наук. Дёрт де ягъыбызда алимлер бар. Я, Гьасан оьзю барып, биревлер тилеп, йылап алагъан званияланы алмай Гьасан. Гьасанны гьар китабы бир академиягъа тиеген, доктор наукгъа тиеген китаплар чыгъара. Неге о гьали болгъунча бир звание де алмагъан, англап болмайман. Оьзюню гюнагьы. Оьзюню я, о айланасындагъы биз барып айтма болмаймы? Письменный арза, шо сагъа предлагать этгенде сен шогъар отказ этгенмисен сен письменный? Бирев сама этген, айтгъан, айлангъанмы? Айланмагъан. Шо да бизин гьайсызлыгъыбыз деп ойлашаман. Шунда юреги авруйгъан адамлар жыйылгъан. Сонг гьали бир гиччирек, бу биревлени эсине геле, шунда олтургъан адамлардан кёплери бар, биле туруп да эсине геле. Китап деген зат, айрокъда бир яхшы китаплар я да бакъчада оьсеми, я да терекде битеми, шону ойлашмай. Я китапны язмакъ учун, Абусупиян йимик адамны гьакъында китап язмакъ учун нечакъы къысмат, я, зат тарыкъ, загьмат. Гьа, биринчи тому чыкъгъан кюйню айтаман. Шону булан битемен. 89-нчу йыл илму конференция академияда, гюнагьындан Аллагь гечсин, Гьажи Гамзатович юрюте. научный конференция Абусупиянны 90 йыллыгъына, по-моему. 90 йыллыгъына. 120 йыллыгъы, да. Мен ону яш этип гёрсетме сюйген эдим. Магъа как язывчугъа йимик, шаирге йимик сёз берилди. Шо «Оьртенни» язгъан заманым эди шо. Шулай сураты, булай сураты, башгъа уллу сураты салынгъан эди. Шу ерде президиум, мен шунда чыгъып, суратгъа, суратны алдына къабурну уьстюнде нечик охуй алгьам. Ичимден шулай алгьамны охуп, намусумну да кютюп гелдим шулай трибунагъа. Залны ичинде къарайман, КГБ-де ишлейген бир Магьаммат деген бир бек яхшы адам, яхшы юрекли адам эди. Уллу оьмюрге баргъан адам. Шо гёрюнюп къалды. Лап башлап, мен башлагъынча сёзюм. О эки йыл алда мен КГБ-ге Абусупиянны делосын алмакъ учун шу поэманы язма сююп баргъан заманда: «Я, Бадрутдин, сен янгы аякъгъа тургъан шаирсен, сагъа шуну, шу гишини булан къысматынгны байлама сен, шу Абусупиянны. Шулар сагъа къыйын болажакъ, четимликлер болур, КГБ-ни гючлю заманы». Оьзю КГБ-де ишлейген адам. Яхшы дагъы деп, болгъан кюйде, делосын да гёрмей язылгъан зат шу «Оьртен» деген. Шо гюн шо Магьаммат гёзюме илинип гетди шонда. Мен айтдым, орусча айтдым мунда, орусча айтгъан кюйде айтаман. Уважаемые учёные, коллеги, уважаемый президиум, с сегодняшнего дня я освобождаю Абусупияна Акаева от решёток КГБ, дедим мен. Шып болуп къалды. Магъа сёз бергенине де гьёкюнгендир деп эсиме гелди. Сонг Гаджи Гамзатович такой добрый, такой, ну, такой человек был, наверное, Аллагь гечсин да, в отличие от других бумажных учёных каких-то. Он встал с места, тишина же. С улыбкой спросил: «Намерение хорошее, Бадрутдин, доброе намерение. Как ты хочешь это сделать?» — деп айтды. 36 йыл бола эди Абусупиянны атын газетге язма ярамай. Реабилитация болгъанлы 36 йыл гетген. Шо заман мен айтаман шу затны. Я включил в план однотомник Абусупияна Акаева «Тропою пророка» в книжном издательстве деп айтдым. Это хорошо деп. Она шондан башлангъан биринчи китап, шо уьч томну биринчи китабы. Шондан башлангъан. Сонг «Тропою пророка» деп атын къойгъанман мен. Гьасанны ишлетгенмен. Эки-уьч керен чакъырды КГБ. Зачем ты пророком назвал его? Я, почему не, если он пророк, как я ещё должен его назвать, деп айтдым мен шолагъа. Все учёные Дагестана на книгах Абусупияна как птицы вот так выросли, деп айтдым. Все учёные. Какой ещё пророк может быть, деп айтдым. Вот тогда мне разрешили выпустить первую книгу. Гьасан бу сагьатда да дёртюнчю, гьар тому чыкъгъан заманда сююнюп биз следующий томну унутуп къалабыз. А мен эсине саламан Гьасанны. Биринчиси чыкъгъанын айтдым, экинчисин де гьазирле. Уьчюнчюсю чыкъгъан гьали, муна дёртюнчюсюн гьазирлеп тура Гьасан. Баракалла сагъа, бирдагъы керен айтаман, Гьасан.